Marede hita. Mar hite-hite guarni di bata ama, do guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do guar ito di purbadia, na tumapalangi do tanoon. Amen. Nung nga tibuhian di daruhaku Jehovah nina ibana do, haholongon sa leleng-leleng na hubay makaholongi ho, di bahay ni hutaiti ho marhite-hite dengan basa. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Selehon jala patubuma di hami haporsiaw na sitong. Tabay mahaporsian nami ganupari. Asalam tugu. Lehoma di hami holong ni roha na somar pangasi. Asa holong roha nami di ho. Doho di dongan nami jolma. Lehon di hami pakirimo na mangolu. Asa marlas ni roha hami mabay lomo ni rohami. Sayo uluy mapangidon nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangihon ma patik ni debata di minggu patuluhon dung Trinitatis on.
Ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaonom arima ulahamu nasa siulaumu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradana ni Jehovah di batamdoi. Dang jadi ho mangula anggo nasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro pinahammu, ro dipangisi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ay dinaonom arido ditopa di bata, langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Di bahinido umbahen na di pasu-pasu do bata, ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta diajar nasian hatani di bata. Ikon badiado hatani di bata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Atong rak mangidogogo mahita tu di bata, laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan di bata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Hurian itu hatta, di bagasan rohana hohom, tatopoti madusatta na gudang itu adopan di bata, martangiang mahita. Ale Tuhan di bata, pargogo na satu dosan jala amanami. Hujo hami do guarmu na badiai, ala na tergugut hami marningot dosa nami. Say marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anaknya di bata, nagabi jolma ala ni hami, namate, jalan na hehe siyan namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami, asi maroham di hami, saya patotong madihami roha hamoloteon tuho, oton di purbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masa luhut na bernit, binahen ni dosa nami.
Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian dinasa asin ni roha. Say unang tulak hami. Say tangihon mahami ho ali di bata. Ama anak dohot todi purbadia. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tuhasan ni dosa. Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna nina Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dadap. Botarro bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon madi di bata na di ginjang. Amen. Tabigima hata ni dibata nagabe turpuk epistel di hari Minggu patuluhon dung Trinitatis imana tersurat di buku Job bidu 30 dibuhai si anak sada sahat tuaya 10 sada marsikap pasoring mahita majaha dungi Roma alus ni Jahoba tu si Job marhite sian haba-haba nin nama isi sedodana malang pahulong tutupan marhitesian pakatayon naso marpanimbangan. Ua hohosi magot tingmu songo bawa ay dung do nanayang sukunok kutuho asa honian mangajari au. Di dia doho uju au paujakon tanoon pagoa may molotong sikop panimbangan miroham. Ise ulaning mabahen suha-suha na najolo, peak boto omudoi manang ise ulaning pagistang hotang pamalok di atasna. Di atas niaha ulaning ditanam hajonjongan ni akka tiang na partulul, ise ulaning mayakon batu parsulinya. Ujurap mamuji-muji au akka bitang si dongdong, jala marulopolop sude anak ni debata, ise ulaning manutup laut marhitesian akap itu, uju digusana ruasian portian. Uju au majadion obun bahen pakaianna, dohot hahulomon bahen lilitna. Uju au mamuhul perbolahanna di atasna, jala upahot di dibana rasang-rasang dohot itu. Rapi tadi ayat 10 sada. Lao sudok ma itak niodo ho jadi ro, jadi dang jadi salponmu. Ikut disodo sulun gusang-gusang ni akka galubangmu. Ima sahatna. Martua doakan atau mangion hata ni dibata, jala na puyapsa. Amin.
diriku ale Tuhan. Bapa tarhon hina ulimi Tuhan. Suruh matonimi sao turo haki lau Bapa tarholongmu tudong kaki. Sai patama diriku ale Tuhan. Bapa tahun hina ulimi Tuhan. Suruh matonimi sao turo haki matari paron basam tudong kaki. Tahati dakoma hapor syautai songon na hitinidakon ni akka dongata sa porsyaon di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah idoama pargugu na suatu dosan na tumopalangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tuninbuhon ni si Maria na gabi-gabian sato di purbadia andorang suhabubuan ido tuhatta na tumau na birnit di pangumuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat benoturu dung ditanom na mula mangulu diari patuluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamula sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohok na mate au porsea ditodi purbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohok diasani dosa dohok dihatai na mandok mulak mangulu do sogot daging ni halak na mate dohok dihanguluan na sorasuda. Amen. Tabigay matiting dihita di mingguon. Selamat hari Minggu ma dihita sude ruas ni huriata. Tabege ma tikting di mingguta sadarion. Na parjolo. Tikting na meragam. A goar ni minggu. Goar ni mingguta sadarion. Ima minggu patoluhon dung Trinitatis. Jala topi ni mingguta. Ima pakobasion nagok holong. Manang pelayanan yang penuh kasih. B. Permingguan dohot pertanggiangan sektor. Mamuka Minggu tanggal 30 Mei tahun 2021 nunga di patupa huriata permingguan di bagas garejata Imam marhite haputusan ni perhalado ni huriata tanggal 21 Mei 2021 di siala natorop bilangan ni ruasta na terpapar COVID-19. Alai nunga di leo tuhata hahipason di nasida, marhiteima boi tapatupa permingguon, jala tamulai pukul 7 bahasa Indonesia, pukul sia ibadah sekolah minggu live streaming, pukul 10.30 bahasa Batak, pukul 10.06 dohot pukul 10.30 bahasa Indonesia. Permingguan remaja pukul 14 WIB
Patupa utama mulai sadarion Minggu 20 Juni tahun 2021. Pinangido ma haradeo niaka yanakota lao madohoti parmingguoni jala ikon marsitutu mangulahon protokol kesehatan, pakai masker, cuci tangan, jaga jarak, dan tidak berkerumun. Partangyangan sektor diganup hari Rabu, Kamis dohot Jumat, toktong dope di patupa huriata marhite sian virtual atau Zoom. Alani gomos pangiduan nami tu sude ruas ni huriata, asanaing manian rade jala ringgas madohoti pertangyangani, jala talehon mati kita na argai, ala gabe sadadalan persaurata doon di tonga-tonga ni huria, huhut patogu hapor syauta, lau mamuji dohot maka porsia itu hatta pardenggan basai jala unang terlalap hita amang inang dina masa di partikian saunarion ce ruas nataba mulai minggu sadarion gabe ruas ni huriata ma ima keluarga ni amata Freddy Pandapotan Manulang Inata Ratna Hilda Panggabean Rap dohotolu dak danak bawa, Ima Mikael Yanner Parasian Manulang, Morgan Hardy Parningotan Manulang, dohot Max Joni Andreas Manulang, Pidda Sian Huria HKBP Betel Tanjung Selamat, Resort Padang Bulan, alamat Jalan Seroja Raya Perumahan Puri Medan Permai A24, masuk sektor opat B. Horas Madinah Sida, jalara mahita mamuji dohot pasangapon Tuhani marhite aka ulaun di huriat tahun. D. Nasorang. Di hari Senin tanggal 14 Juni tahun 2020 sada, di basa-basa hotuhat tado sada danak bawa di keluarga niamata, MT Manurung, Inata F. Boru Pardede, sian sektor tolube hipas dodak danaki suang songoninang natorasna naeng merbagas na parjolo tikting parjolo dohot paduahon naeng majalo pasu-pasu parbagason ma Grace Melisa Sari Nauli boru si Hombing boru niamata Dr. Andus Edward Marisi si Hombing Tubuh ni Inata Serepia Agustina boru Situmorang SH MH. Ruas ni huriata sian sektor tolu A, dohot Oroana, Fred Mai Hendra Tobing, anak ni Amata Mual Siadi Lumban Tobing, tubuh ni Inata Rasmi boru si Majuntak, ruas ni HKBP Tebing Barat Resort Tanjung Balai Karimun. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Kamis tanggal 24 Juni 2020 sada di HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari, masuk pukul 10 WIB. Konseling pernikahan di Patupa di hari Selasa tanggal 22 Juni tahun 2020 sada mulai pukul sia WIB di ruang konsistori. Napaduahon tikting parjolo naeng majalo pasu-pasu perbagason ma Dores maringan tua nadadap anak niamata A Eliakim nadadap tubuh ni Inata Rosti Sitindaon STH ruas ni huriata sian sektor tolube dohot Oroanna Diakones ex Karoli boru Sinaga, boru niamata Situa Aldemus Sinaga, tubuh ni Inata Theodor boru Situmorang, ruas ni HKBP Sirait, Resort Sirait. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Selasa tanggal 20 Juni 2020 sada di HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari, masuk pukul 10 WIB. Konseling pernikahan di Patupa di hari Sabtu
tanggal 26 Juni 2021 mulai pukul siawib di ruang konsistori. F. Ruas Namoru, Naparjolo, Ruas Napida, mulai minggu sadarion, nunga pida huria, ima keluarga niamata, perlindungan na 70, inata Reni Marlina Nova Sihombing, Rabdo Hotolu Yanakon Nasida, Sian Sektor Onom, pida tu gereja HKBP Persatuan Tanjung Balai. Napaduahon namoding. Nah di hari Selasa tanggal 15 Juni 2021 nunga marujungolu ruas ni huriata ima amata situasional siadari umur 40 tahun. Nah hinabaluhon ni inata Nureti Erboru Nainggolan. Alamat Jalan Bunga Encole 20 Sada nomor 2 Komplek Lijardi Sian Sektor Walu. B. Nah di hari Rabu tanggal 16 Juni 2021 nunga marujung ngolu ruas ni huriata ima inata Armintas Ruswita Boru Panjaitan umur 56 tahun. Nah hinabaluhon ni amata Dr. Andus Lasma Theodorik Sukardi Sianipar. Alamat Jalan Garuda Komplek Polri Sian Sektor Onom. C. Nah di hari Kamis tanggal 10 Juni 2021 nunga marujung ngolu poso-poso bawah ruas ni huriata ima Moses Rafael Hutagalung umur 7 hari Jalan nunga majalo padidion nahinipu tilahani keluarga ni amata Marganda Hutagalung, Inang Leni Boru Marbun. Alamat Jalan Melati Raya, Gang Anyelir, Sian Sektor 2A. Tatangyakon ma, anggia tumibu, tarapul keluarga na tininggal honna, jala toktong di pargogoi tuhatta. G. Sermon Parhalado. Di hari Selasa tanggal 22 Juni 2021, patupaun ni huriata ma Sermon Parhalado, masuk pukul 10 siawib, maringanan di gereja, hobartusi, pinangido ma tusude perhalado, asareta madohoti sermoni. Ha marguru malua, kelas intensif. Hobartu haputusan perhalado ni huriata na di hari Selasa tanggal 2 Juni 2021, patupaun ni huriata ma kelas intensif perguru malua, periode Juli 1 Desember 2021 tuaka yana kota naung tamat SLTA sederajat manang naung karejo kuliah dohot naung marumur. Pendaftaran mulai tanggal 14 sahatu tanggal 30 Juni 2021 di Sekretariat Nihuriata Huhut mabuan surat pengantar Sian Ganu Parhalado Sektor Tabe. Napaduahon, napatoluhon dewan-dewan, dewan diakonia, pangapulion. Di minggu sadarion dung sidung minggu siang, di patupa huriata do pangapulion tubagas ni, keluarga oloan hutapea SH Nahinan, Sektor Sadabe, naniuluhon ni Parhalado Nagoktiki, amang pendeta manapar M Panjaitan STH MM. Napaduahon tu keluarga Marganda Hutagalung inatai Leni Boru Marbun, alamat Jalan Melati Raya Gang Anyelir Sektor 2A, na niuluhon ni Parhalado Nagoktiki ima inang pendeta Rolina Boang Manalu STH MM. Pinangido ma tu Parhalado dohot ruas ni sektori asareta madohoti acara pangapulioni. Napatulu parhepengon, taidama di laporan keuangan, akapelia bulanan, perpuluhan, dohot aka hamauliateon. Dia kana so masuk dope di tikting sadarion, di hari Minggu nanaeng Roma di tiktikon. Mauliate ma di sude ruas napasahaton pelian bulanan, dohot hamauliateon,
perpuluhan dohot partisipasi tuaka ulaun huria lam ditabai tu hatama pasu-pasuna dihita saluhuna. Songonima sahat nitikting di huriata di bagasan sadarion martangi yang mahita. O Tuhan debata amanami nahupuji jalahu sobahami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate ma Tuhan disude dengan nibasam nani lehonmu Tuhami diringiriko daging dohotot dinami manipat di bagasan samingguon terbaik kami Tuhan rotu bagas joromon marhahi pason lau memuji pasangapon guarmu nabadiai Tuhan nunga hutangi hok kami be tikting ni huria nami di bagasan sadarion Tuhoma hupasahat kami sude Tuhan di aka rencana ni huriam asa homa Tuhan nama masu-masu homa Tuhan na pasautoni saluhuna dina kubege hami Tuhan sia tonga-tonga ni huriam ruas ni huriam naung jinong tujolom asiroham Tuhan upasahat kami ma sude keluarga namarasak ni roha alani parsirangani nunga di jauho Tuhan akka hinaholongan ni rohani nasida dibaheni Tuhan nama porus mahami tu adopamu nabadiai apuli masude ale Tuhan keluarga tininggalhon ni akka hinaholongan ni rohani nasida hinaholongan ni rohanami asiroham Tuhan pasu-pasu sude keluarga leon posniroha dinasida Tuhan paboa dibalik ni duka citai lehonomu matu tonga-tonga ni keluarga akasilas niroha tujoloan ni arion pos rohanami Tuhan natatapomur nasida ale Tuhan sian dolok parasian mi asima roham Tuhan suak songonima ale Tuhan direncanani yang nakon ni huriam nanaing mamuka pardongan saripeon tongdo Tuhan pasahaton nami pasangan manang kedua mempelai Tuhan Leon Hasadaun rohan dinasida sai gabe keluarga na berbahagia manasida Tuhan keluarga nama biar tuho ale Tuhan asaing giat gabe keluarga rumah tangga Siti Ruoni di tonga-tonga ni masyarakat jala rumah tangga nagok pasu-pasu di jolom suak songonima ale Tuhan molo tung adong akka ruas ni huriam namar sahid apala di bagasan tikion na di tonga-tonga ni bagas nasida manang di rumah sakit penasida ale Tuhan peak di podomanna homa ale Tuhan nama masu-masu ubat doho si panganon suang songonin nang tim medis na merawat nasida homa pangubati na sumurung salpu homa sian nasida persahitoni ale Tuhan asanggiat ditiki-tiki nanaengro boy hami rak marsaor di bagas jorom nabadiaon suak songonima ale Tuhan pembangunan di gereja namion pembangunan gedung sekolah minggu rumah dinas dohot perkantoran uka maroha dohot pikiran ni sude ruas ni HKBP Tanjung Sari asa di bagasan las niroha ale Tuhan mangalehon pangurupion anggiat boy selesai pembangunan ni gedung sekolah minggu i Tuhan di bagasan dame dohot las niroha asanggiat Tuhan akayan nakon nami sekolah minggu boy nasida marlas niroha mamuji pasangapong guarmu nabadiai ditiki-tiki akan nanengro
Tuhan debata Jehovah amanami. Di botohoro takas Tuhan keadaan ni Portibion tarlumowi male Tuhan di negara namion khususnya di kota Medanon. Si patalomos rohanami Tuhan mabege baritai. Sa ilam godang ale Tuhan na terpapar. Godang Tuhan zona merah. Asiroham Tuhan. Salpuhon mag COVID-19 on Tuhan siyan tonga-tonga nami. Asa unang tahuton hami Tuhan. Jala lehon di hami pos niroha. Lehon di hami hagogoon. Lehon di hami Tuhan. Naram manguloi peraturan di pemerintah. Selalu pakai masker, cuci tangan. Jala menjauhi aka kerumunan Tuhan. Asang giat hami Tuhan. Siding sian parsahitoni boy hami tak merlas niroha la memuji pasangapon guar munabadiai satu kinari Tuhan neng tari parma hatam nabadiai nanaing pasahaton ni inang pendeta nami Rolina buang Manalu pasu-pasu na posomi Tuhan asang giat hatami marsaringar di tonga-tonga nami jala boy ale Tuhan huatu si hami tarlumubi male Tuhan boy hu ulahok kami dosa namin nagodangi Tuhan sesamai asa tamahami di hadapan-Mu lau majalo uhut mangulahon akan nahobar tulomo ni roham asiroham Tuhan tangihon jala oloi ma pangiduan namion marhite-hite guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuho amin. Mared dehita uhuk mata pasahat pilihan sada A dohot sada B. Tuhan
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti akate ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huriani Tuhata, hata ni debata turpuk jamita di mingguta sadarion. Ima nadienet sian surat ni apostel Paulus napaduahon tu Korin biduonom mamuka sian ayat sada rodi ayat 10. 2 Korinonom ayat sada rodi ayat 10. Sangonon ma didok disi tapai hutihut ma di bagasan rohatabe. Na mga poy dohami akadongan pangula asa unang magopo pajala umuna dia siniroha ni debata. Ay didokdo, ditiki para siat doho hutangihon, jala diari haluaud doho hu urupi, nuaing matongon tiki para sian, nuaing ma ari haluaoni. Dang mga lehon partuk Tuhan hami di agia ahape, asaunang hasurahan tohonan nami. Dinasaluhud hupatuduhon hami diri nami songon nakanaposo ni debata. Di bagasan habingeton godang, di bagasan akka haporsuhon, hasusaan dohod hagogotan. Dinahona pukul, dinatarhurung, di bagasan haguturon, di halojaon, di makarni mata, di parpuasaon, di bagasan hatomanon, di bagasan parabinotoan, labas ni roha dohod habasaron, di bagasan toddi parbadia, di bagasan holong ni roha naso marpangatci, di bagasan hata hasitongan, di bagasan hagogoon ni debata, marhite-hite si jata hatigoran di siamun dohot habirang. Mamolusian hasangapon dohot haleaon, sian barita naroa dohot barita nadenggan. Songonakka na mga liluhon, hape parsitong do. Songonakka na so tinadda, hape na tinadda do. Songon na naing mate, hape na mangulu. Songonakka na binuno, alay dada na mate. Songonakka na marsak, alay toktong do parroha nalas. Songonakka na pogos, alay torop do di pamora. Songon naso paradongan, hape saluhut do di gom-gom. Ima sahatna, itanahin na holongan ni Tuhata, maragam do si lehon-lehon, manang talenta na pinasahat ni debata tu hita jolma. Jala pasti do adong beyi di ganup hita. Alani si lehon-lehon marang talenta na pinasahat ni debata tu hita, ikon tapakke doi patuduhon pakobasion dalata naung majalo holong ni debata dohot patuduhon holong na siat debata. Di tongan ni keluarga, di tongan ni huria, di tongan ni masyarakat bangsa dohot negara. Jala marlapatat doi molo tapakke dihita sadiri nang diakka na dihumalia kita. Lausoni donang si Paulus ujunaung dipabakit debata ibana gabena posona mangula ulaon na marbarita na uli songondongan saulaon ibana rap dohod akadongan na dipatuduhon ibana do pangulaon nai dibagasan uduk dohod serep ni roha, dibagasan ias ni roha, dibagasan hagogoon nasiat debata, jala laos dipatuduhon ibana do diulaoni nasai rade ibana manogu-nogu mangapoi
mangalehon penguatan, dohot mangalehon silas ni roha, tuaka na hinobasan. Losong ni nang tuaka dongan na saulaon, di patuduhon do kerjasama na denggan, na saling marsiatusan, saling menopang, saling marsiurupan, jalalos disima, gabe tarida, parbue nadenggan, nasian, pakobasion, nasida. Jalalos marhiteima, gabe lam hilalaon yaka, nahinobasan, najinamitan, parbue pakobasioni. Laos lam ditadda nasida maasi ni rohani debata, jalalos pakeon namai asi ni rohani debatai, di tonga-tonga ni ngoluna asanang nasida pe, gabe majalo hanguluan si saleleng nilelengna. Adong taida na saling mendukung di ulaon pakobasion na pinasahat ni Tuhani. Akapar barita na uli parahobas, mangula-ulaw ni siyan haporsiyon na siyan nasa roha na siyan nasa gogona, di bagasan holong ni roha, di bagasan na marsitutu, jala laosongoni akan na majalo pe, toktong di bagasan ias ni roha, bulus ni roha, jala rade makanguluhon di pardalanan ni ngolu nasida. Di sido tarida keberhasilan pakobasion di tonga-tonga ni Huria, di tonga ni keluarga nang di tonga ni masyarakat. Moloholan parhoba semangat nah hinobasan dang majalo dang marlapatan. Molo na majalo pakobasion semangat HP na marhobas dang ramangulahon tong dodang marlapat. Ada sinergis, ada kerjasama yang baik. Di sido gabelam tarida asini rohani debata nasahat tuhita kajolom. Memang nunga di patuduhan debata asini rohana. Dinamate Tuhan Yesus jala mulak mangolu. Gabe nunga dapotan haluaon pakokopon akan aporsia di ibani. Alai ikon sahat manian itu sudah jolma bahkan tuhita saluhutna. Alani ikon toktong hita pataridahon ukap niroha rade niroha dinalao mamake si lehon-lehon ni debatana tuhita. Talenta karisma na pinasahat ni debata di hita. Di dia hita marhobas, mangula, berkarya, bekerja. Hendaknya kita menunjukkan kehendak Tuhan. Tapataridahon madia dolomo ni rohani debata. Marhiti akaulaut. AHP profesika. Jala ikon tahamulate hodoi, jala ta ulahon dohot enggan. Ala si lehon-lehon ni debata doi gabe lamar lapata doi di ngoluta molo ta pake jala molo ta kembakko ni di perdalanan ni ngolutaon mari suang do si lehon-lehon ni debata na tuhita molo dang olo hita mamakei dohot mengembangkan ni aidang marlapatan ni ujung na di hita jala dang gabe pasu-pasu ita bahen tuaka na di humalia kita ditongani keluarga ditongani huria nang ditongani masyarakat alani amanginang hahanggi boto nami tasukun madirita tatada madirita ahado na pinasahat ni debatasi lehon-lehon di hita di dia do di pajongjong debata hita nagabe alatna naing patuduhon lomo ni rohana
asa gabe pasu-pasu hita marhite si lehon-lehon nai talentai di tonga-tonga ni Portibion. Jala laos molo hita pe di pihak nama jalo pakobasion marhita kaulaon ya kadongata naing matoktong tadukung tajalo ta ulahon dohot denggan asa tongi marlapatat tu hita jala makorholas ni rohanang tunasida kana makobasi napa tu pahon itana hina holongan itu hata na paduahon asing na meragam di lehon debatasi lehon-lehon di hita ima unang tapa suasaihon tiki na pinasahat ni debata tu hita. Molo dapat tiki ulang tahun kelahiran lasian rohata ngata baumur husa tahun hidup tadok. Alai ingot mahita moru mati kita mangolu di Portibio. Alani tadok ma setiap detik itu kesempatan yang paling berharga. Karena itu tidak akan berulang kembali. Ida ubain didok diturpuk sadarion ditiki parasiat doho hutangihon jala diari haluau doho urupi nuaing matongon tiki parasian nuaing ma ari haluau ni saat ini bukan besok lusa dan selanjutnya sekarang saunari do tiki haluau ni saunari do tiki parasian ni unang marisuang tabain tiki na pinasahat ni debata adong do de bahalak homa gabe mangula di son homa gabe parhalado homa gabe song leader homa gabe tim musik ala dibereng nama doki mungkin adong talenta di nasida HP di dok adang boy do peau haduan mai poso do peau godang do pe sulauku godang do pe siho basakku repot do peau naneng do honon godang sidalia adong do sahalak na poso ni debata nang itawarhon di papida tu sada inganang dungi di dok ma unang mau tu si poso do peau haduan matusi ala tu kota besar di dok bah asik kok salelengon jolo masude nang manggulu tu si holan sahalak kodang ngolo roy bana madok dang bapa ay poso do peau gajang na hari-hari di godang na do petiki haduan alaya hama alus nama dokon nama nawar honon tu ibana kau kiranya datang terus kesempatan hanya datang sekali kutawarkan sekarang belum tentu haduan kutawarhon musetuho jala au pegatti nama dang mungkin au terus dongjong di son ulaku di son akan berganti generasi alani molohudok borhat unang dok poso au haduan mai segala macam ulahon jalalaus ido naing dipaingot tu hita nuaing do unang marsogot haduan molo tadok pete majo sarupa mai rupani molo komunikasi na menghubungi emergency telepon emergency contohna melodang segera ia lusi ahana masa bodo gabe lewat ate ikut do saat itu dijawab saat itu ada tindakan pasti akan bawa berkat merlapatat do alai moloi do pete majolo masongoni haduam mai rugi sendiri hidup kita enggak jadi berkat bagi yang lain dan kita enggak bisa mengembangkan diri kita rugi dihita rugi tong tuhalak naas alanido berarti waktu ini saat ini adalah berkat bagi kita kalau kita mau dan berkat bagi orang lain kalau kita juga mau memakai bagi orang asa unang marisuangi tabai
Melolok di dok debata ulahon mah. Iko disodoho. Ada udah deba nama dok rupani sona bidak kui. Bukan jurusanku itu, ngapain aku kerja di situ? HP Tuhani madok ikon ido ulahonom. Saya holan nama mette ikon jurusan na HP ujung na sampai lewat umur dang boy be. Aladang memenuhi syarat benga lewat umur. Saya holan nang mamette ikon jurusan na sa karejo iba. Padahal sebenarnya Tuhan secara tidak langsung sudah mengatakan inilah yang layak bagimu. Walaupun mungkin jurusan kita dalam studi kita beda dari itu. Kadang-kala enggak semua bidang yang kita geluti itu yang harus kita kerjakan. Tuhan katakan bisa saja bidang yang lain yang lebih layak bagi kita. Lalu sarupa mai rupani bisa ada perumpamaan na pinatupani Tuhan Yesus di padane baru. Dinadong sahala patupa pesta unjuk. Pesta las niroha, diotang makana patut akalealena katuturna aka halak na martohonan na dianggap na layak di ulaunia kadonganna. Alay ala sudena marsidalian. Adong madok baru hutuhor ladak kui kontusiau. Adong madok baru dopeau mangoli muli dohot akan asing. Gabe dang boy ro. Ujung naha di dok napuna pestai disuruh mana posona majou akan apogos naso di otak kinan akan di pinggir dalan na di persimpangan dalan ujung na gabe gok inganan para pestan. Kalau kita mengatakan besoklah nantilah belum pas kurasa hari ini bisa saja kita akan digantikan dengan orang lain. Boydo todon ni debata pabakiton ni debata halak na asing gabe pangula di si gabe marhobas di si bekerja di sana. Alana terbatas do panadayota sadiri taringot tu dirita di kemampuan utakasad do debata manadahi. Kalau kita mengatakan aku tahu kok diriku, kenal aku siapa aku. Kenal tapi punya keterbatasan. Tuhan lebih tahu dari kita. Dan kalau Tuhan sudah katakan kamu di sini, kita akan diperlengkapi sarupa dohot akan aposona melota jahai di padan narobi, dohot di padan deba. Tuhan akan perlengkapi kalau kita mau mengandalkan pertolongan Tuhan. Lalu songoni melota parohahon nang di buku padan narobi. Dia ka kota-kota na di pato orang bisi saya adong do tembok na jala adong do gapuran harbangan jala biasana sada do harbangan somalna di tiki-tiki tertentu do buka harbangan di tiki buka harbangan boy ma ICP na patut masuk alai sapala nong ditutup harbangan ditutup gerbang, ditutup gapura, dang boy ICB masuk tuh. Joli pete, jolo tiki. Artinya, di tiki buka, dipergunakan ma kesempatan na adongi masuk tuh bagas. Ditiki di lehon debatado petiki parasian dihita hari ini saat ini mari kita syukuri dan pergunakan itu untuk memuji memuliakan nama Tuhan, mengembangkan diri kita dan semakin menyebarkan kehendak Tuhan, berita kesukaan dari Tuhan di tengah-tengah dunia ini lewat perbuatan yang baik. Laos ido na pinatupan ya Apostel Paulus dangmar na loja iban. Setiap ada kesempatan dia melakukan hal yang baik, memberitakan berita tentang Tuhan Yesus. Jala laos di patuduhon ibana do songon na poso ni debata ibana na patut daga betiruan. Dia punya integritas yang tinggi.
Tidak bisa dioleng-olengkan situasi. Apapun yang terjadi, dia tetap melakukan tugasnya dengan baik selagi dia masih hidup. Selagi masih ada kesempatan baginya. Selagi masih diberikan Tuhan kekuatan baginya. Dina marsitaono peibana, di penjara peibana, dina dilele peibana, dina mana porsu peibana, tetap kesempatan itu dipakai. Itu adalah momen yang berharga untuk memberitakan Tuhan Yesus. Ujung nomor lapatan. Gabe torop do halak majalo Yesus si gabe Tuhan. Buah pelayanan na tung macai denggan. Hitana hina holongan itu hatta laos songonima di padalanan ni 10 tahun. Dang taboto sa di hari mati kiparpudi di hita. Out na taboto nga ikon semangat 45 hita tikion, bahkan mungkin 3 leleng naik hita mangulu. Ido ubain sa stongna. Ada baiknya juga kalau ada dokter mengatakan karena penyakitmu yang sudah stadium lanjut 4 lanjut, alani nasonai mau murmuin na rupadi dari segi medis. Satu sisi bisa ada kesempatan bagi orang itu yang diponis itu semakin melakukan perbuatan yang baik, semakin benar-benar meneguhkan imannya kepada Tuhan. Kesempatan yang baik bagi. Alai boy madohonotam dang ibana manut Tuhan umur, dang dokter. Na jelas ikon bahenot tadi rohatta sogot mara tiki parpudi diau. Anon mara ngajonok be. Alani bisan adong dope tikion hupake ma hu hamulate hon ma asa gabe pasu-pasu au tu keluargaku tu huria tu tongan ni masyarakat bangsa doh negara ai pasti do adong tujuan ni debata manopahita palosok kita mangulu jala dipangido sude hita nau majalo si lehon-lehon pasu-pasu na sia debata naikon gabe pasu-pasu. Kita semua pasti jadi berkat bagi siapapun kalau kita mau. Dan itu tujuan Tuhan. Jala halakipe naikon gabe pasu-pasu do tuhita nang pes dang sude menyadari do patu pahona teh. Ima hamaolon imalani dosai. Alaikon tapar hatopot doi. Dalat tatotong marsigatung tutuhan. Jalalos alani mana patuluhon ataida ikon benget jala togudo haporsio tamangadopi muladong pe hamaolon parukilon tantangan naborat naikon ta adopi dina patupa kaulaon ni Tuhani ulaon na denggan benget manau tetap teguh dalam iman unang madel unang sumurut sian ulaoni kadangkala olo do Jepang rupani buasa dang karejo behamu na buado ima keluar sadiri usia ni buasa godang halak mangalu karejo hamu keluar sadiri dang tabo hurasa dang cocok hurasa pimpinak putuau dang songon nai rohaki diulahoni bay boy doi alasan ni halak mungkin karena dia sebagai orang yang percaya, yang dia lihat ini kok enggak sesuai dengan kehendak Tuhan. Tagonau mundur. Bukan mundur. Jalan yang terbaik. Maju. Lakukan yang terbaik. Pada akhirnya itu akan punya makna juga. Nangpe sipata gabe partuk Tuhan nih. Dinasida nasoma kalomo. Jala gabe hamaolon. Parukilo ninang dihita. Segala derita, segala tantangan, ikon tak adopi. Ala ikon boto utama, si taonon penderitaan hamaolon pasti dua dong ujungnya. Dan songon terus.
akan berganti dengan situasi yang lebih baik. Alanido ubain akan porsia dang gabe tupat delean manang bunuh diri alai lamar sigat tung tua dopan ni debata. Molo di paloas debata hita marsita onon marukil menderita hinarhon ni patupahon lomo ni rohani debata marhite kaulaon na pinasat na tuhita. Ikon boto utama dang pasobon na hita. Kalau Tuhan membiarkan itu terjadi, Dia juga akan turun tangan, memberi jalan, memberi pertolongan bagi kita. Sarupa may songon kusi dohot anak kusi. Molo holak kusi dang merlapatan, molo dang adong anak. Gitu? Manang gembok rupa nih, dang merlapatan nih molo dang adong anak. Jadi sa merlapatan nih molo na wana gembok ikon adong do anak nih anak kucing. Laos songonido debata molo di paluas marsitaono kita alani mangulahon na denggan patupal lo monerohana marhita kaulahon na pinasahat na tuhita. Dia sendiri akan menyediakan jalan bagi kita. Itu komplit. Dang ipasob busongoni, dang tadi konon na songoni. Lo masongoni sama tehodang. Sama seperti Ayub. Si Job. Di paluas si taononi alaido ibana do tu si bolisi. Unang jama ibana. Hosana. Dia biarkan penderitaan itu akan dialami Ayub, tetapi dia tidak sampai meninggal, mati. Jaladang di sibolisi guruna di Tuhan itu tuh. Karena Tuhan tahu seberat apapun penderitaan Ayub, dia akan tetap dalam Tuhan. Ido neng ajar hono ni Tuhan ini marhite ngolu ni si Ayub. Nang tu sibolisi. Nang tu hita salhut. Kalau Tuhan membiarkan penderitaan kita, jangan kita katakan ai ipasobutuhan ido dang iparohahon dia, udang diurupi dia. Tong do didongani hit. Aido hatan. Saido anakku do hamu rasi rasa ro ajal nih hasiangan. Jangan pernah takut. Kalau kita tetap melakukan yang benar, melakukan kehendak Tuhan, Dia akan tetap membela kita. Pos maruhat alaikon tahobasi madi bagasan holong nasihat Tuhan asa gabe pasu-pasu nanguluta. Amin martang yang mahit. Mau lihat Tuhan dia sini roham mangaluasami mangulu sahatu tikion boy hami mamuji pasangat guara munabadia itu mangihon hatam di ibadah nami di paingot ho hami tunggodang do dileheko si lehon-lehon di hami neng pakeon nami asa gabe pasu hami patuduhon lo moneroham molo godang akahamaolon parukiron sita onon naikon boluson nami rade doho mangurupi ham dang paso bomu ham pamonang umudu hami molo hupang asahok kami ho atong naing mapakyo nami tututiki na pinasahat niya sa toktong hami madjakon hori ngolu nami mangolu di bagasako jalalosong nima pasu-pasu nang sudiaka na posom na patupahon akaulaw na denggan mabaritahon baritam na ulii asalam godang jolo madapotan haluaon asini roha gabe parjabar di surga hasonanga. Asalam hilalon nami godang niya siniroham pasupasum sahat tutonga-tonga ni porki dion dingolu nami. Dinamulak bepe hami anon Tuhan pataru hami di bagasan sonang so hari boriboan. Asa toktong las rohanami mangulak kaulau nami patupaka kipitas ningolu nami. Di bagasan Kristus Yesus martangnya kami Tuhan melate madiho. Amin. Marede hitahut pasat peleang. Yesus dong hati
tatangyakon ma peleata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauli utus. Upasahat hami masian na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo mai gabewap na hutsus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti, asahu parhasea kami peleanon. Pati bulhon harajaomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saud malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana diho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasorhon madamena tutoddim. Hame mewakili Sude Parhalado HKBP Tanjung Sari dohot akan makobasi ulaun minggu Arianon pasahaton tuhita saluhutna selamat hari minggu madihita. Tuhata debatama mengaramoti hita toktong di bagasan hahi pason. Horas.